Broj 1, Mamurluk. Znači, to je, nemaš fulat. Kogod to pogleda će umreti od smijeha. Bio sam jako sretan jer smo se ušuljali u dvoranu. Ja i friend, prije toga smo gledali jedan drugi film i skužili da je otvorena su vrata od nekog drugog dvorane i ušli smo unutra besplatno i počeli gledati film i nismo znali šta će krenuti. I bilo je poluprazna dvorana, to je bila možda prvi tjedan i oduševili smo se. Znači neočekivanost raspleta radnje je nevjerovatna i sam taj lik Zek Galifianakisa koji je Ellen je bio nešto neviđeno na ekranu do tada, a on se biti bavi stand-upom, u nekom obliku se bavio barem, jel? Tako da je bilo osvježenje na ekranu. Scena kad se susretnu Alan i Mike Tyson. Toliko je naglih promjena neočekivanih u samoj radnji, odnosno raspletu, da se stalno u čudu šta će se iduće desiti. Alan je highlight filma, vjerovatno. Istina.